Aruba nos cobertura ta continua ya caba n'e ultimo parti di e careda di aki di karting na Villavicencio na Laguna Viva unda ta bay tin e final di e Rock Cup Challenge 2022, ultimo careda pa aña 2022. E no tabata algo facil, e no tabata un competencia facil, hopi coredor no ta contento den e competencia e biaha aki pasobra tin cosnan cu a bay cu pa nan e no tabata corecto pero Michel Pash ta tata di Matthew Pash, anto Matthew Pash ta un dje profesional of e ta un profesional den careda, e ta core den senior cu ta esun categoria mas halto, hopi mas velocidad, pero e no ta den mas awe pa motibo di cosnan cu ta pasa. Pero Michel conta nos con a bay, mi a ripara cu boso no ta mucho contento, pero esey no ta kibra bosnan pa tey un siguiente careda. No, ta lo siguiente, di bera e biaha aki. E ta ta kos kos ta bai fur robes den sentido di e organisadornan ta ta for di sla, e komisariosnan ta manera ku nan ta huesnan di kaya ku no ta hues di un deporte. Ya e nan ko kuminsá kana robes di ora ku nan a yega aki bou i mirando ku ta un stul pa mundial. Mi ta kere nan di un manera of otro nan tabata haci todo por todo pa Matthew no alcansa esey y nos tabata tin hopi velocidad, nos tabata tin e djasabra, djabierna nos tabata tin e record e anochi y nos tabata tin hopi mas pero nos ta usa nos armanan tiki tiki pero mirando con cos a keda bay cu cada rato Matthew ta haya boot kico ke haci ta haya bandera preto nan ta kite en bes di seconds nan ta kite posicion. Anto ku kuminsá bai for sla no, anto ya na final di ayera di e promé hit tabata tin un aksident ku Matthew hinká den djele, anto nan a duna Matthew bandera preto, ke men kosnan kuminsá kana robes. Despues nan a yama nos pa un reunion ku e komisarisnan, anto ya yegando kabe nan nan no tabata tin bon dia, no tabata tin bon nochi, rèspèt a kuminsá bai for sla, anto ya Matthew tambe un rato a pèrdè kabes. I a nan sa ke foi di e kompetensia kompleto ku e no por kompetí mas e fin di siman aki. E ta yammer si, paso e ta un deporte, nos a hinka, nos tin kasi un luna aki bou. Nos a trena kahika hopi dia, dia anochi, nos a train kinan tambe dos siman. Ya, e ta yammer pa un komisaris gewoon ku no tin. E no tin modales, bo sa kon, of algo pas'é na su kas, el a yega ku un pia robes i el a perhuka a mete asina, no. E multanan ta kai un tras otro. Si, tin mas multa ku polisnan riba kaya. Ke men di awor ki si bo wak bon kuantu hende tin pará den rei. Ke men kiko bo hasi, bo hera bo hera lanta un man ta shen dòler, shen, entre shen ku sinku shen. I kiko fout ku bo hasi, si bo tira algo dos shen nan ta despensá bo. Pero anos no ta kere den e ko'i ke men di. Mane hopi hende bisa e bai duna nan 500 dòler pa mete sigui kore. No, e kon ta bai asina ei. Pasobra e ta un ladronisia, e ta un hustle, anto esei no ta kai den deporte. Ami no ta di akuerdo ku mi tin ku kumpra un hues pasobra mañana mi por kumpr'é pa mete gana tambe. Anto esei no ta e kaso di nos. Nos ta kore, nos ta konsentrá, nos ta traha hopi speed i kesei nos ke gana. Nos no ke gana kumprando un hues kosnan manera si bo wak awe ta pasando. Tin tin hopi hende ayera no a para muchu nos tras, pero awe nan haya nan den situacion hende djaki nan mes cu awe si nan ta busca nos apoyo. Kimen awor ki ta lat, awor ki ta lat e damage ta haci, un luna perdi, hopi placa perdi, pero e no ta kibra nos, nos tin un nos tin un tech senior ainda, dos tech senior den nos team ainda di Corsou cu nos a bin cu nan. Nos tin mane un seis koredó tambe di Teleson tambe ke bin ku nos ke men nos ta keda positivo pa nan tambe aunke sea Matthew tabata nos komo ta bisa e tabata e piloto prinsipal ku nos lo a wak pa el a bai mundial paso nos tin basta tempo ta busk'el pa un motibo of otro ya bo mes a bin tanto biaha ku nos y e biaha aki atrobe nos tabata number un pa bai kuné pero ya dor di e E korupshon ku tin den e officialnan e ta imposibel biaha aki atrobe. Boso sigui train si e ta bai kibra bosonan si? No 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 nos a sigui train bo mes sa mi tin nieto na kaminda nos ta on i no ta pabia Matthew nos ta para nos a sigui nos a nase den e koki nos ta muri den dje no pero kosnan asina si ta pone bo pensa dos biaha si bo ke sigui bin kinan bo sa paso e ta keda mesko i e gainan ki tin hopi aña. I niun federashon no ta stòp nan. Un team, un piloto, tur hende ta baha kabes apseptá. Ta p'esei ku nan ta sigui bai asina aki. Pero e ta yammer si, e ta hopi yammer ku ku bo ta koriendo un kareda pa mundial, anto nan ta disidí ki ora nan ta usa regla mundial i ki ora nan ta usa huis rules. Bo komprendé? Anto einan nan bon sa mas ki ta kiko. Ke men i kada rato nan ta kambia regla, hinka bo den un posishon. Manera nos tin un luna ta train ke e mòfel aki. Promé ku kareda nan ta bisa no, nos tin usa otro mòfel. Ke men konstant kosnan asina ku ta e ta baha bo i nan sa delantá ke men nan sa prepará p'e. Anos tin bolbe kuminsá na sero. Ke men kon asina ta e ta hopi negativo pero nos ta sigui si. Nos no ta nos no ta give up. Loke a pasa ayera a pasa ayera. Matthew ta rustig, ami ta rustig. Awor ki nos ta djis purba pa nos otro pilotonan sali bai dilanti i ya e prepará pa otro aña. Bo ta huntu ku Kòrsou kinan? Sí, nos ta ku Kòrsou paso ya Kòrsou komo ta bisa nan ta hopi uní. Aunke sea tur kaminda tin pleito pero nan ta hopi uní mas ku Aruba. Aruba Aruba bo kuminsá kaba di loke e hendenan ku tin e pista i ainan nos ta fout bezig kaba ke men mi no tin muchu mas pa bisa riba esei. Nan ta rekonosé e deporte na Kòrsou, gobièrnu, ofisinanan di turismo. Ruman wak na Kòrsou. Ful e gobierno ta sinta di kareda ku nos. Tur, ke men kuminsá di prome minister, minister di deporte, infrastruktura, tur tin nan pa puntra ki nos mester kiko kiko. Mane den e kaso di Matthew, mi a haña mi ku dos komersiante di no, Matthew tin ku bai afó. Dise nan, Matthew ta bai pero ya bo mes sa e nos ta tin Las Vegas, nos ta tin yen planes, nan ke men no, ban konsentrá riba Colombia, nos meta kiko. Bo ta bisa un sponsor a kai di nunka, Matthew nunka a haña sponsor. Semper ta nos famia a bai pele. Anto nos di ya, si Kòrsou ta yuda nos ta kore Kòrsou pasobra Aruba, si mi bai steun pa Aruba mi tin ku bai para na Sonesta pidi sinku florin. Manera tur e gai di karatenan ku ta ku ta un yamer ku bo tin un loto ku ta ta papia di miyones pero e gai no kin haya nada. Awo, aña pasá nos a haya Colombia, a pidi nos kore pa Colombia na Ecuador, bo sa kòrda? Nos a apsetel e biaha nos a haya di Kòrsou, na danki na dos komersiante ku a kere den Matthew, anto nos a disi, bueno, nos ta kore bo Kòrsou, pasobra si Kòrsou ta yuda nos, anto nos tin kore bo Kòrsou. E ta yammer si, pasobra Aruba tin hopi bon koredó, pero e koki no ta no ta no ta futbòl. E koki ta hopi sèn, anto si nan no ta haya figurá porque esun ku ta bringa karate men ta haya yuda. Ku ora un gai yega pidi 20.000 pa biaha, en ta haya nunka. I e temponan awendia di di bende bende barbecue nan ta yuda mas pasobra ora bo bai break even bo resta shen florin pa un dia barbecue men ta bai ta bai. E ta un deporte karo nan tin ku respet'é, gobièrnu tin no tur tur ku subi papiando di PPA bai ariba nan ta ami ta bai di gobièrnu. Lote pa deporte t'ei pa yuda Rubiano pero e no ta hacié. Anto e ora bo ta yaba ke sorti con aki. Tin mas coredor di Aruba ka bin y mi ta sigur cu nan mester a spar hopi go. Ta Michel Pash papiando cu nos, tata di Matthew Pash, un top coredor akinan na Villavicencio. Dunando informacion, no tabata un di e miho competencianan pa nan, hopi sancion, etcetera, cosa cu nos no ta mira normalmente, pero nan ta biba cune y ta cla pa sigui competi fuertemente aki na of cualke careda cu nan bay participa y representa sea Aruba of tambe Corsou cual nan ta representa na e momentonan aki. Mi ta hunto cu Brian Koolman pa 24 ora punto com.